Den nos proyeccion financiero multianual, nos a tene cuenta cu tur aña por aloca por lo menos 18 miyon florin pa por sigui inverti den caretera na Aruba. Cu e placa cu tin destina pa e aña aki ya caba nos por yega hopi leu. Pero nos sa cu e trabou ta grandi, nos sa cu tin hopi trabou pa haci y den un, 2 aña nos no ta bay keda cla cu esaki. Sin embargo, nos a pone e base, nos a pone e fundeshi y cu esaki awe DOW lo presenta aki e plan pa e aña aki pa loke ta trata nos caretera. Nos tin un tempo caba, nos ta trahando pa haciendo evaluacion y analisis pa nos por yega na un meerjaren onderhoudsplan. Y cu aki nos a yega na evaluacion cu den un periodo di 25 aña, nos mester ongeveer di 480 miyon florin, pa asina nos por tin nos infrastructura, nos camindanan back op peil. Y esaki ta parti di un periodo di 1 pa 5 aña, cu mester di por lo menos di 6 pa 7 miyon, pa nos por haci zowel caminda di santo, converti esaki den caminda di asfalt, y tambe pa nos por mantene e caminda existente di asfalt tambe cu ta deteriorando. Despues tin e lapso di tempo di 6 pa 25 aña, unda cu despues cu nos hala tur e caminda di santo converti den asfalt, lo keda solamente caminda di asfalt pa por mantene y cu aki nos tin un schatting di ongeveer 20 pa 22 miyon cu ta necesario pa e periodo di 6 pa 25 aña. Cu esaki ta crea un, con ta bisa, plan di mantencion cu nos tin pa un periodo di 25 aña y cu esaki na 2022 esaki nos a presenta na ministerio y tambe na Departamento di Finanzas pa asina nos encamina e proceso pa yega na e fondo necesario. Esaki tambe ta pa cu na 2022 tambe tin proceso di investeringsaanvraag cu a cuminsa y cu esaki hunto cu e evaluacion y analisis cu nos a haci pa asina nos por entrega e proyecto necesario pa nos por yega na unda nos ta awe. En conhunto cu e parti financiero, tambe nos ta bezig, manera cu nos a indica caba aña pasa, cu e sistema di IRIS Go, unda cu tambe nos kier mehora nos manera di haci opname y pa por automatisa y digitalisa esaki pa di un manera mas lihe nos por tin werkorder di con ta bisa, e situacion cuminsa atende cu riba caminda. Por ehempel, IRIS Go ta un sistema di camera cu via AI cu tempo e mes ta siña su mes y cu nos por cuminsa por tin caminda cu ta den mas mal estado, cu tin buraco nan riba caminda, cuminsa atende cu ne. Y zowel esey tambe ta wak e parti banda di caminda unda cu tin vegetacion, cu tambe si bay fo'i man nos mester atende cu ne y tambe tin vegetacion halto cu por stroba tambe pa bista y parti Elmar tambe. Kiermen tur esaki nan ta e trabou di cuminsa voorwerk cu a bin ta tuma luga e ultimo aña y unda cu awor aki nan binnenkort nos lo bay start cu e proceso pa e planificacion di esaki nan.